Малалла вара реклама шучӗпе хыпар пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Мегастрой гипермаркет умӗнчи лапамра халӑх пасарти пек хӗвӗшет. Чӑваш Ене килнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ярмарка ҫынсене аякранах илӗртет. 33 регионти сутӑҫсем хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсенче куҫ алчӑрмалӑх чаплӑ юр-вар сӗнеҫҫӗ. Мы каждый раз, когда видим... Ярмарка пуласси ҫинчен реклама курсанах кунта ятарласа килтӗмӗр. Питӗ килӗшет. Ытларах чухне пулӑ туянатпӑр. Кашнинчех мӗн те пулсан ҫӗнни тупӑнать. Асӑнмалӑх парнесем калӑпӑр. Сентресем ҫинче тӗтӗмленӗ, тӑварланӑ, чӗрӗлле шӑнтнӑ пулӑ чӗлхе ҫӑвара ҫуллаттарать. Качака сӗтӗнчен янтӑланӑ чӑкӑт ҫаврисем Абхази пуянлӑхне палӑртаҫҫӗ. Маларах кайсан вара Китайпа Инди улӑхӗсенче пухнӑ чей вӗретмелли чечек-курӑк сутаҫҫӗ. Ӗҫми ҫумне ҫимине сӗнеҫҫӗ пылак сутакансем. Хӗвел анӑҫри халва, шерпет, рахат-лукум ӗлӗк чух ҫакнашкаллисемпе патшасене сӑйланӑ тет. Уяв кӗреки пекех илпеклӗ ярмаркӑра сӑйланнипе пӗрлех кирлӗ тум-юмпа тивӗҫтерме пулать кирек кама. Тӗве ҫӑвӗнче ҫыхнӑ алсиш-нускине Монголирен илсе килнӗ. Ҫирен тӑхӑнмалли ҫи-пуҫа Финляндире ҫӗлетнӗ. Ак ҫакнашкал илемлӗ теттесем супӑнь пулнине вара тутлӑ шӑршинчен кӑна уяса илме пулать. Парнелӗх те, хуҫалӑхра харпӑр хӑй усӑ курмалӑх та кирлӗ тавар куҫ тулли. Ваттисем калашле, ҫич ҫилтиччен пӗрре килсе курмалла. Ярмарка юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ӗҫлет.